Tapukama parmingguon pesta parjolo parningotan Ari Aheon Tuhan Yesus Kristus marede mahita sian bukede nomor 30 ayat sada 1 ayat 3. Senyap
Mar hite-hite guarni di bata ama, dot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot guarni ton di perbadia na tumpalangi dot tanoon. Amin. Nunga hehe tuani, nunga tutu hehe ibana. Arion do jinadion ni jahuba, marolop-olop jala marlas ni roha mahita disi. Batu naung binolokon ni padde bagas, imagabe batu parsuhi. Pinamasa ni jahuba doi, halongangan doi anggo di matata. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mauliate dohami tuho, Allah ditaluon ho dosa dohot hamatean marhite-hite hamamatemi. Allah disondangi ho tanuman nami, asa marpakirimon nama ngulu hami Allah ni bahenon mi. Dang pola be mabiar hami mida hamatean, ai ho dona ulu nami ruasmu dohami. Di pausat ho dohami sian haholomon tuhatiuron, sian hamatean Tuhan nguluan. Atong pargugoi mahami mamuji dot mangului ho ari-ari, pasangapor ho di bagasan haporosyaon na mangulu, paima saat hami tulabungmu. Amin. Udul mahamu. Tapuji matuhata. Tatangihon ma patik ni dibata di minggu tasadarion sian konfesi HKBP bidu onom taringo tu haluaon. Taha porsiai jala taha tidakot do debata do patupa haluaon. Ima haluaon sian dosa sian gomgoman ni sibolis dohot hamatean nang sian ragam ni huaso namaralo tu hata ni debata. Sian asi dot holong ni roha ni debata do di patupa haluaoni marhite pakokopon ni anakna nasasadai Tuhan Yesus Kristus namate dihau pinar silang na tua tu banuan toru dong ditanom jala mula mangulu diari patoluhon. Dalan manjalo haluaoni ima marhite haporseaon na tinubuon ni tondi perbadia jala haporseao de dirajuni debata gabe hapitoran ni jolma. Ia hulaoni hamuliaoni di debata dot hatuau ni jolmaidoi nunga malua na porsiai atik pe gudang dope paru kilon si boluson na di portibion sai di palua asini rohani di batado na porsiai sian ragam ni mara di ngulu si ganu pari di ngulu perdagingan nang pertodiope manang marsasa halak
manang marsa sapunguan hataridani haluanido nguluni na porseai di portibion ima ngulun na marhabadiaon na marparbueon akka parbuen ni todi marhite podaon taodol hoddo na swadong haluaon na asing sian haluaon na pinatupani Yesus Kristus jala Yesus Kristus sabingdo na puna halak na pinaluanai na sotarapas sibolis manang aka huaso na asing na porsiai sian gomgoman ni Kristus alani tatulak do poda na madok boy jolmai paluaon dirina sian gomgoman ni dosa sibolis dot hamatean maritehite sian na manadikon hari buron ni portibion laos tatulak do poda na madok usaha ni jolmai sadiri do na manutuon haluaon na ido sahatna atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulaon na hobar tu patikmi amin tapuji matuata Topo tima dosa ta diadopan ni debata martangi yang mahita ale Tuhan debata amanamin na di banua gijang hodo na patupahon hasesani dosa dihami halak na dangolon marhite-hite anak hoholongan ni roham sai asima roham dihami akan na mangarsakon dosa nami sai sahapi matu bagasan rohanami hasesani dosa nami lehon matu hami to dimna badiai asa unang ganggu rohanami di asini roham alai asa hot rohanami marha porsiaon lau manggotapon nasa dosa do roha portibion asa upasahat hami diri nami tuho gabe pelian na mangulu jalana badia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin baga-baga ni dibata taringo tuasesaan ni dosata
songodo pakolong ini debata di Portibion, pola do anak na nasasadai di lehon, asa unang mago ganuk na porsea di ibana, asa hangoluan ni salileng ni leleng na di ibana, asa ngapon ma di debata na di kijang. Amin. Tabigi ma kur penguan ina. Tapuji Matuata.
Tatangion ma hatani dibata di minggu tasadarion imana tersurat di Pesalmen 115 ayat sia 1 ayat 10 alu. Tajahama margati soring hamima na parjolo. Yang goho ale Israel marhaposan tu Jahoba maho ibana do pangurupi doho lobu-lobu nasida. Hamu ale akan nama kabiari Jahoba marhaposan tu Jahoba mahamu ibana do pangurupi do lombu-lombu nasida. Ibana mamasu-masu akan nama kabiari Jahoba akan namet-met dohot akan nama godang. Akan napi nasu-pasu doha musian Jahoba si topa akan langit dohot tanoon. Dang tagamon pujion ni akan naung mate Jahoba nang sude akan naung tuat tutano hasonangan. Ido sahatna martua do akan atu mangion hatani di bata jala nau piopsa. Amin. Tabigima kur punguan naposo HKBP tamarunang.
Tapuji matuata. Tidakon ma hapor seot tai songon na hina tidakon ni dongata sapor seon disadok portibion rap mahita madok au porsia di debata jahuba ido ama pargogo na suatu dusan nat mupalangit doho tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai imana tubuon ni si Maria nagabe-gabe sia to di perbadia adorang soha bubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni silatus na mate tarpajar do ibana di hau pinar silang na tua-tua no toru dong ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manaik surgo lawudul tusyamuni debata jahuba amanai pargugu na suatu dosani di sima ibana paima mula sogot tutanoon manguhumi halak na mangulu do na mate au persea ditondi perbadia jala adong sada huria na badia huria hatopani halak Kristen akan na badia do dia sesani dosa do dia taina mandok mula mangulu sogo daging ni halak no mate do dia nguluan na suara suda amin. Tabigima persembahan pujian lansia HKBP Tamarunang.
Tabigema Kor Penguan Ama.
Sabigima titik ni huriata. Titik AKBP Tamarunang, Minggu 20 April 2025. Sada nama ragam. Naparjolo, Goar di Buguta Sadarion, Ima Minggu Pasca Naparjolo, Pesta Parjolo Parningotan Ari Haheon ni Tuhan Yesus. Topik Minggu, Ikon hehe ibana sian namate. Yesus bangkit dari antara orang mati. Pesta Paduaho Parningotan Niari Haheon ni Tuhan Yesus. Patupon ni Huriatado Pasca Paduahon. Pesta Paduahon Parningotan Niari Haheon ni Tuhan Yesus. Hari kebangkitan Tuhan Yesus di hari Senin 21 April 2025. Masuk pukul 10.30 di Garejaon. Pinangidoma asa barpor masude kategorial ni huriata di ulaoni. Nabatuluhon partangyangan wilayah sada. Di Patupa huriata do partangyangan wilayah sada di hari Selasa 22 April 2025 masuk pukul 10.30 di bagas ni keluarga Amang M Hasibuan Inang Situa M Borumanurung. Nama ringanan di BTN Dwi Dharma Blok Esada nomor tolu Pinangido Asaroma Sude ruas ni wilayah Sada Parhalado do keluarga di Ulauni. Napa opaton PHD Punguan Ina HKBP Tamarunang. Patupon ni huriata do marhite si ina ima PHD Punguan Ina KBP Tamarunang di hari Jumat tanggal 25 April 2025 masuk pukul 10.00 wita maringanan di Garejaon. Asa parsido masude ina ni huriata di ulaoni. Balimahon senam sehat HKBP Tamarunang. Patupon ni huriata do marhite si kesehatan Ima senam sehat di hari Sabtu tanggal 26 April 2025 mulai pukul 07.00 wita maringanan di halaman Garejaon. Asaroma sude ruas ni huriata di ulaoni. Napaonopon penyerahan dana pembangunan. Di permingguan tasadario dungsi dung titing patupon ni huriata do penyerahan dana pembangunan na adong di kas ni huriata Salelengon. Tu panitia pembangunan gedung sekolah minggu AKBP Tamarunang. Nomor pitu, nomor rekening pembangunan gedung sekolah minggu AKBP Tamarunang. Pinapotohom matu sude ruas ni huriata AKBP Tamarunang Resort Tamarunang. Mamuka minggu sadarion nunga adong be nomor rekening pembangunan gedung sekolah minggu na baru. Ima Bank BRI dengan nomor rekening 03040 345 songonima pinapotohot tusuhita saluhna mauliate. Napawaluhon ruas nomor sahid. Parhalado doho sude ruas ni HKBP Tamarunang. Manangakon ruas nomor sahid di Jabu manang di rumah sakit. Saya tuhat tama namangaleon hamabalum dohot hai pason. Mula adong sian ruas ni huriata nomor sahid di Jabu manang di rumah sakit. Asa di Papua tu Prahlado manang tu Padita. Ruas nomor sahid Agusta Kristin berusia Nipar wilayah Tulu perawatan di Jabu. Amang Situa Ade Siregar wilayah 2 perawatan di rumah sakit Dr. Tajudin lantai 3 kamar Lili nomor 302. Napatuluhon Amang E Sianipar wilayah Tulu perawatan di Jabu. Napaupaton Amang YF Siturus wilayah 2 perawatan di Jabu. Napasiahon ruas na marulang tahun. Perhalado AKBP Tamarunang pasahaton selama ulang tahun tu ruas ni huriata
Nama ulang tahun sia tanggal 14 sahatu tanggal 20 April. Saya Tuhan tama nama ngaleo pasu-pasu doho gajang ni umur. Suang songoni nang hahi pason. Ruas nama ulang tahun sada Batara Rama Pasaribu anak sekolah minggu tanggal 14 April wilayah 2. Napa 2 hon inang berliana boru Tagaul tanggal lahir 14 April wilayah 2. Napa toluhon inang Yesika Hasiani Berumarpaung tanggal 20 April wilayah Tolu. Poda Tolu ayat 10 di tangan nasiamu do gajang ni umur jala di habirang nado hamurau do hamuliau. Napa 10 ulang tahun pardongas saripeon. Parhalado dohot sude ruas ni Huria HKBP Tamarunang pasahaton selamat ulang tahun pardongas saripeon. Tu ruas nama rayahon sia tanggal 14 sahatu tanggal 20 April. Ruas nama rayahon keluarga Amang Situa T Rumah Horbo SE Inang Insinyur TI Boru Pangaribuan tanggal 20 April wilayah Tolu. Saya Tuhan tama na saya totong mangaleho pasu-pasu tu keluarga Nasida. Pasapuluh sadahon ruas naro tu parmingguon. Naparjolo Minggu 10 April 2025 parmingguon manggodang toromna 170 halak. Minggu 10 April 2025 permingguan sekolah minggu toromna 50 sia halak. Napatoluhon Selasa 15 April 2025 ibadah passion naparjolo toromna 74 talak. Rabu 10 April 2025 ibadah passion napaduahon toromna 60 halak. Kamis 17 April 2025 ibadah passion napatuluhon toromna 60 halak. Jumat 11 April 2025 ibadah Jumat Agung toromna 120 halak. Marulon nabadia di gereja 175 halak di Jabuni Ruas 2 halak. Na pasapuluh 2 hon diakoni Huria Tujolo di parmingguato sadarion pasahat diakoni Huria Dohita Tujolo tapasaha ma di bagasan Lasti Roha. Romawi 2 Parhepengon ni Huriata boy mata bereng tititing Parhepengon narong di hitabe do na di layar LCD. Songoni mah titing ni Huriata di bagasan mingguon tatang yakom ma asagabe pasu-pasu do Lasti Roha di hita tarlumubi gabe hamuliaon di gowarni Tuhata. Amin. Pardikianon upasatay matu panitia tu sude panitia nadong hadir asa Roma Tujolo asa di Pasar Huria ma dana pembangunan tu panitia gedung sekolah minggu. Ya, jadi di hamu amanami nanunga pinilit ni Huria gabe panitia pembangunan gedung sekolah minggu HKBP Tamarunak ison hupasahat tamima dana na adong selelengon di Huria ala danaon sian seksi pembangunan ala nanunga sidung Ulau Nasida masa periodenya di pasahat tu Huria sonari di pasat Huria mak tuhamu laho pakeomuna
dinalau patuluson sakap ni Tuhan di bata pajong jokon gedung sekolah minggu HKBP Tamarunang di bagasan guare bata ama anak dohoto di perbadia mahamu di Pargugui di Patau Uhud di Pasu-Pasu. Amin. Jadi nari pasahat kuria tu panitia pembangunan ima saldo per 10 April sadarion 2025 per 10 April natuari ima total lah 327 juta 50.000 rupiah. Ima di pasahat sian huriata tu panitia pembangunan gedung sekolah minggu. Jadi di kami Maulia tema Tusude Huria HKBP Tamarunang alani di Borsaya dohami naing mangulahon pelayanan naing lau pembangunan gedung sekolah minggu HKBP Tamarunang. Namang ihut amanginang karena di sini komitmen kami semua adalah transparansi. Jadi angka ini terus terang adalah hanya simbolis. Namun belum dilaksanakan transaksi pemindahan dari rekening yang lama ke rekening yang kami buatkan. Jadi angka sebesar 387 juta 59.063 rupiah ini belum masuk ke rekening panitia pembangunan. Per hari ini belum masuk. Namun sekiranya kami harapkan adalah selambat-lambatnya besok akan dilaksanakan transaksi dari Perhlado untuk pemindahan kepada kami. Mungkin itu yang bisa hal yang kami sampaikan sebagai bentuk transparansi dari kami. Kurang lebih itu yang dapat kami sampaikan dan kami mohon kepada semua huria, kami memohon doa dan dukungan kepada kami. Kami yang berdiri di sini hanya panitia inti dari ketua, sekretaris dan bendahara. Namun harapannya ke depan kami dapat berdiri di sini secara menyeluruh. Harapannya bukan secara, karena ini tadi harapan kami karena adanya acara ini kami harapkan tadi kami berdiri di semua di sini, tapi karena ini hanya simbolis kami persingkat biar tidak usah kami semuanya berdiri dari susunan panitia. Mungkin itu yang bisa kami sampaikan. Maulia Hati Madita Salutna. Ta pasahat ma peliata pelian sada A, sada B, marede mahita sian buku dia KBP nomor 36 ayat sada dot udutna. Songonan
Damini debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Iman na mga ramoti ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Shalom. Horas ma dihita saluhut na. Damang dainang haanggi na pinaribut na hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus sa darion, di bagasan las ni roha hita saluhut na, dinalaw mamis tahon, pesta Paskah na parjolo, perningotan ari aheheyon ni Tuhan Yesus Kristus. Alani dohonon nami ma tuhita saluhut na. Selamat Paskah ma dihita saluhut na. Jala mangido mahami tajalang majwa manginang na dilabung tai na diabirang di siamun di jolota di pudita uhuma tapasahat. Selamat Paskah dihita saluhutna asa sudehita marulup-ulup di bagasan lasni roha. Iya. Olan na mars jalang ape unang polan martarobo anong mak sipul ulaono nanong ati buhan yang martarobo na ulima. Ya, huriya na hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus hatani di bata nagabi jamita di mingguta sadarion di minggu Paskah na parjolo ima na diene sian Evangelium Yohanes bidu 20 mamuka may sian ayat na parjolo tolhas may tu ayat 10 asa hujaha ummatu hita saluhutna ta payhut-ihut mamang inang di bagasan rohat tabi dungi diari parjolo dung salpu ari sabat laho masih Maria Magdalena sugut dina holomido pe tutanomani. Jadi di idama naung dihiddat batui sian tanomani gabe marlojong may bana manopot si Simon Petrus do si siyan na sadanari aholongan ni roha ni Jesus pabuahon tunasida nung nga dibuat na membuat Tuhani siyan tanuman na dang binoto manang tu dia ditaruhon. Jadi porhat masih Petrus do si siyan na sadanari jadi sahat manasida tu tanomani narap marlujong do na duway gabe marha joloan do sisian nasada na humatop siyan si Petrus gabe parjolo may bana sahat tu tanomani. Jadi di pauduk madirina di idama pea aka pangalilit alai dang bongot ibana Roma nang si Petrus siyan pudina dibongoti ma tanomani jadi di idama peak aka pangaliliti anggosek ka panaputi ni uluna dang rap dohot aka pangaliliti pulik do di baluntu ingananna disipe asa bongot nang sisian nasada nang parjulo sahat tu tanomani di panot-noti gabe porsia may bana aidang dope dia tu sinasida hatani suratina mandok ikon ibana siya namate asa mulima sisian na duai edo yanggo sahatna horasma dihita huriya na hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus macelas rohata di ulota sadarion alanina kaning utogyo kita saluhut nasa mars jalangan namar lapatan may amang inang patuduhon molo tabereng diturbukon di ayat na pa 20 onopon ima na kaning nagabe jamita di buha-buha ijuk ima naridok dung salpu waluborngin punguma musi akasisiani di bagasan rapdoho si Thomas dungi Roma Jesus di nasordaki akapitu jong tutonga-tonga nasida di dokma damema dihamu namar lapatan namang inang nanunga bangkit Jesus siya namate makorhon hadamion na parjulo
alam mulu takas do peta ingot na di hari Jumat Agung songo dia disuarahon tu hita taida takas jalata panut noti majo amang inang silang na adong di rohat taganup songo dia tu hata Yesus Kristus na tarsilang di bagasan halabohon bohi na labuk do ibana manatap nguluta na tapi na salah taula na tapi na salah tahapersyai ale di bagasan bohi na labuk memberikan wajah yang lembut melihat kita di bagasan holong do ibana manatap ngolum jala ditikiope nanunga tu hata Yesus Kristus ikon do amang inang makorhon hadameon memang mulu dihatai taringot tu aheon itu hata Yesus Kristus meragam. Banyak orang akan memberikan penilaian sesuai dengan logika berpikir. Alai ikondohonok kudo amangina. Dang tar pikiron colma saluhutna na diula Yesus. Ikoni na parjulu. Dang bui ta pikiri marhiti pikirata, ale bui ta ida marhiti aporsyot tado. Borha mahita. Nakaning didiki hubigi. Maaf amanginang mulu gabi sada kategorial na hupatuduhon. Soon dilansia na kaning di pardala nan Yesus di joloku ikunuhonok kudo buy di dihoni nanung nga masuk do ibana tu bagasan mulut abegina kaning songot dia lansia mangin dihoni. Ini bukan hanya sebuah untayan kata-kata, bukan sebuah untayan lirik, tetapi ini adalah sebuah kesaksian yang diberikan menjadi sebuah lagu. Alani macelas rohana kaning edeni punganina doa Bapa kami atena iya gabi dohot na kaning hamitong marsi ajar Bapa kami yang di surga di kudus iya songoni na kaning naposo ya iya haleluya haleluya iya alai setabi hubuak majo sian lansia nakaning mulu aman nakaning ido tahe ede festival kor tahe amang tahe natiki di Kupang iya alai na hubuat didikion ede ni lansia mulu boy nian di bagasan holong niro hamarto pak maju hita tu lansia iya buasa dohonok kusongoni kita bisa lihat dulu amang inang, kita tarik dulu ke dalam diri kita bagaimana orang tua kita ini pada saat ini yang bernyanyi ke depan jala iga be kesaksianna di pardalanan Yesus di joloku ukap di rohana do molonunga di hunakan itu tuat tasongoni buhahita bagaimana kalian remaja na poso bulu buha ama buha ina aingok ma alani marhiti turpuk sadarion ide utama tabu halima rohata naparjulu marhiti turpukon ide utama songon dia si Maria Magdalena nanunga manatap Yesus ditiki hau pinar silang siani boy berengot ta amang inang ternyata kesedihan hati bisa melupakan setiap apa yang sudah dikatakan. Habot ni rohaido buai manutupi saluhut na akahata nanung nga pinasahat ni Yesus. Didiki dia pinar silak dulu Yesus. Unang au tangisi. Dima inang anak ni. Itu dia tahu ni mana? Iya. Alai diingot si Maria Magdalena. Hobar tu adat Yahudi. Di hari Minggu ikon di baema minyak tu bakke nanunga marujung ngulu nomor lapatan di bayan minyaki buhama asa bertahan buhama asa unang menguap alai ima adat jauh di hati hai alani borhat ibana di manogot ni hari borhat ma ibana molosian Johannes takas do berengot taholan sahala amang inang naborhat ale mulu tabireng
Idu hadomuan ni evangelium, dido evangelium ima na tarkuar evangelium Matius, Markus, Lukas, Yohanes. Siani berengot tama nagabe subjek na, nagabe topik na ima taringot tu pardalanan ni Jesus. Molosian Matius, Markus, Lukas berengot tama adong do aka ina na asing, boru na asing dongan ni si Maria Magdalena. Iya. Hobar tu adat Yahudi neng rona sida mambain minyak do. Lupa na sida di saluhut na nanunga di hatahon Yesus. Lupa na sida nanunga di suaton Yesus. Tu bagasa rohana pikiran na ganup nanunga di ula Yesus. Siya ni berengota. Ternyata bisa yang namanya kesedihan itu menutup mata pikiran, mata rohani dengan semuanya. Kita hanya terfokus dengan kesedihan. Alani mulu berengota urut ni turpukon, songot dia ditiki makatai Yesus di pudi ni si Maria. Boy berengota di turpukon di ayat na mangihut, dido si Maria. Ay hodo na membuat itu disukun. Alai dang ina di hatahon Yesus. Holanda di suara Yesus suarana. Takas ma di ide ibana sadar masih Maria Magdalena disima di suarahon muse saluhutna huria nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus na mangihut berengot tama muse sian karakter ni si Yohanes do si sian ni Yesus na hinolong ni rohanay dohot si Petrus na sida do na marlujong mulu takas do petaingot amanginang songon dia di Via Dolorosa pasien 1, 2, 3 bagaimana tindakan Petrus yang sangat cepat tanpa berpikir. Yohanes tidak, dia berpikir maka bertindak. Itu holana di ida ibana songoni adong buah-buai marlojong do si Petrus marlojong ibana aletalu do ibana dina marlojongi dohot si Yohanes berengota si Petrus marlujung langsung alai di lupa si Yohanes parjulu sahat si Yohanes sahat do ibana alai dang bungut adong kebimbangan saat ibana disi dipitui dang bungut tu bagasan alai mulu si Petrus saat ibana disi las bungut do ibana tu bagasan boy berengota. Ternyata amang inang yang kita pikirkan ketika kita mendapatkan kabar uluduh kita lupa jala boy dohonota na pagomosu di peop gabe bingung ahana ikon diula holan na bongo si Petrus mangihut ma si Yohanes ale parjulu dosa si Yohanes ale dang bungut iduna boy beringota amang inang karakter napa duahon jala karakter napa tuluhon berengot tama songot dia ujung ni baritai nabui tarikon ni ganup akka nasida odo nagabe jamita dihita tutu duape hehe Tuhan Yesus alani mulu berengota di 1 Korintus 15 ayat 14 didok ay anggoso Kristus sian akan amate rumarma jamita nami laos rumarma nang haporsyom muna jala dia 17 di 1 Korintus 15 di suara muse alai anggoso di pahe Kristusi magupo ma haporsyom muna jalatongdo pe hamu di bagasan dosa muna maneng dohonon nami amang inang tutudo Tuhan Yesus jala idu nasebui digaji marhiti logika berpikir ala nunga dihatahoni dang botomu nasonari haduando idu hatanya Tuhan Yesus ditiki masai tong do bedang di boto nasida aladang di boto nasida gabe maul nasida porsea
ujungna gabe di patuduhon Yesus do gabe dapotan mah nasidak tutudo ape nanunga Tuhan Yesus Kristus. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus adong sada ilustrasi adong sada danak namaluan menghafal. Jadi boydo dihafal ibana hali-hali sada saat hali-hali 10. 1 kali 1 1, 1 kali 2 2, 1 kali 3 3, 1 10. Kan itu na julu muludang boy dihafali pada libas itu tahe kan itu bayan songonon tangami pak itu dihafali bana. Jadi di pabua mah tu bapana pak sudah bisa aku kali-kali bangga nih bapanai toh mak mau songoni marsugut mardalani kita tu bagas ni opungmu asa di boto opungmu malodo paupuna hali-hali bah itu marsugut borham mah saat di bagas ni opungna jido ibana mak alai tabayam maju satu lu maju hita isi kuar nidak dan agon isi mah si jagumbit ngacukup manang si bagortano do nah dia mah tabayan kuarna manang si adonang mah teh iya jadi sahak mah di si jido ibana mah opung ngamaloau hali-hali beh idu popu idu uji mau opung alikulihonom muhadiah dah ulu lasroh opung nah sedia mah sada hali sada amang sada 5 hali 5 sedia mama 25 opung 10 hali 10 100 opung beh duduk ibana muse opung yang agak-agak keras dulu sedikit ujiannya udah hafal mati kita ini omah tanah baru omah opung nah molo songoni popu omah ujian parpudi molo dapokmu hulia peho hadiah olopung sedia mah 10 tolu hali tolu marpikir habis ibana nah hafal hali 10 tuh apion sah 10 tolu duduk ibana tadado opung ama tua dan adang adong ali-hali opung 10 tolu olah 1 hali 10 do itu jala Roma opung nih adong do ngalansia opung dan adong opung nah wapal 1 hali 10 do jala bertahan ibadah di si las mula nasida huriana hina holongan naneng dohonokku ternyata terkadang amang inang nasohea tabege belum tentu itu tidak ada itu ayah urangan dihitado nasoheado tabege gabitado komadang-adong api adong do las buhabe carana manang tu profesor dia pe ikon adong do mulu 10 tolu hali tolu alai alana dihafal ibana holan 1 hali 10 dido ibana madang adong jala dido ibana musido opung nanunggal lansia dang diboto hali-hali ala suguru hana mula ibana ropung na omah hadiah mun adang di ho mau ipung mula na mau mardadi mula itu ikon pajupang mamusi tau baru disiman no mardami bana doot opung nai damang denang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus ido na buy berengota sian karakter ni Maria Magdalena naso di boto ibana do songo dia sakap ni Tuhan Yesus ali di do ibana do molo buy berengota amang inang dungi dia di parjolo dung salpu ari sabat laho masih Maria Magdalena sogot di naholomi dope tanomani jadi di ida ma naung dihidat batu isian tanomani gabe marlujung ibana berengot tada magabe marlujung ma ibana manopot si Simon Petrus do si sian na sadanari nunga dibuat na membuat Tuhani sian tanomanna dang binoto dia mampu mengatakan dang binoto manang tu dia ditaruhon omah berengota amang inang naso di boto ibana ale mampu do ibana langsung mengatakan ini sudah dicuri abi takas tuh ditikirap mardala do Yesus jojo do dia tahun jala didi kisah satu ujungna jojot do dia tahun
alai Maria Magdalena di dalam habot niroha, di dalam kesedihan, itu menutup imannya, itu menutup logika berpikirnya, yang dia tahu tidak ada maka hilang. Dan diingot ibana songot dia nanunga pinasahat ni Yesus, songot dia nanunga dijami tahun Yesus. Jala ido amang inang nagabe jaminan tunasida alani dohonom ma dang siaba si habiarab be hamatian mulu na julu satabi amang inang mulu dihatai taringot tu hamatian jod do didokon satabi jabu ido seolah-olah sangap nama hamatiani sian hula-hulana mamulus ibana sian joloni hula-hulana sona dokon satabi lae dong mamulus ibana sian joloni tulangna sona dokon satabi tulang dong ale mulu ditaringot tu hamatian satabi jabun ido nagabi alus didikion amang inang dang tahabiari be hamatian ala nunga talu hamatiani di bahen Yesus natape ikun tabulus hamatiani aledang tahabiari be buasa nunga sakabuna hitarap doho Yesus dinamati Kristus dinamati Tuhan Yesus Kristus rabdo hita dohot mate di bagasan hamatianna alai idiki dipahehe ibana dohot dohita amang inang dipahehe de bata iduna jojot dohonon lahir baru mulut ingot dope didiki paku basun Yesus pajupang ibana dot Nikodemus jadi buhado carana asa jalo oku haluaon. Jadi bagaimana caranya biar aku bisa mendapatkan keselamatan? Alus ni Yesus tubuh maho muse pemahaman logika mulu tubuh muse berarti kon masuk ibana muse tubor tian nina torasna dangi alai lahir baru adalah bagaimana dia bisa keluar sian parngulun nasalpui jala mangulu tungulu nanunga dipai baru Tuhata Yesus Kristus mudarido manobus ngoluta mudarido na manobus hita jolma alani di Paskah dohno tama pesta Paskah buasa pesta Paskah mar pesta mahita amang inang maka tindakon nanunga ditubus Tuhata Yesus Kristus ngolut tahun dang mangulu behita di bagasan dosa. Saya bukan lagi orang yang lama, saya bukan lagi hidup di karakter yang lama, tetapi dengan bangkitnya Yesus saya juga sudah dibangkitkan dari kehidupan yang lama kepada kehidupan yang baru. Mudar naido na dilehon laho manubus ngoluta ganu iduna boy berengota amang inang alani di topik minggu sadarion di pesta Paskah na parjolo dido ikon ibana sian namate Yesus bangkit dari antara orang mati ya mulut abereng didikion jod do tabegi amang inang talu mobi di hamur remaja na posobulu jamita na mandokon mangulu ale mate iya berengot tama amang inang mangulu ale mate mangulu do dagingna ale mate do todina mate do haporsyonna puasa ala jojot didikion perkembangan zaman pada saat ini menina bobokkan seseorang lebih mengandalkan ini daripada ini alani marhidi turpu jami tadi dikion dipakulingi mah la songot dia pe amanginang diamu remaja na posobulu lau dikaji hamu taringot tu na Yesus mulu marhidi pikirata dang dapot tai ale mulu marhidi aporsyota dohonot tama mulai ate matuhan doho namate gabe dang rumar be haporsyoku gabe lam toguma haporsyoku ala pinatudumdo janji keselamatan yang sudah Tuhan tanamkan di dalam kehidupanku ido na ikon buano tamulak sian ulota sadarion alani las marohata amang inang aidang nahita najulubi alehita sonarima
mulai berengot tanah kaning, bagaimana kaum ibu bernyanyi begitu sangat luar biasa, bagaimana remaja na poso bernyanyi sangat luar biasa, bagaimana ama bernyanyi sangat luar biasa, lansia bernyanyi sangat luar biasa. Naneng dohonokku amang inang setabi mulu gabi sohona jut rohamuna dohonokku mah unang holan edemuna luar biasa, ale doho mangolumuna dirimuna atau dimuna pikiranmuna luar biasa. Iduna ikun tapi yup kumus asa dohono tama tutudo nunga ehe Jesus, tutudo nunga dipahe Jesus ngoluna sian go dosa tu ngolu nago pasu-pasu disima anong berengota amang inang danggang gubeha porsyota dangadong bebiar ni roha dangadong behata luja di rohata alai na adong di rohata ganup oleh sada muliate ma ali Tuhan, muliate ma ditatap ngulukon Tuhan, muliate ma mangerbang tanganmu nago habadioni tu ngoluku ditikyon ali Tuhan, gabe di patoguho haporsyoku, gabe di patauho ngoluku. Iduna boy berengota, jangan seperti Maria Magdalena, jangan seperti Simon Petrus, jangan seperti Yohanes. Kenapa saya katakan mardalan rabdo Yesus takas di ida ibana songon dia na di tahun Tuhan Yesus aleholan di hatahon dangadong bebake di Tuhan Yesus di tadomani ganggu nasida ro nasida dang nagabiru ko nasida tutudo hatani ibana selelengon idu songoni madihita ganup ditikyo namang ina di bagasan uduk ni roha, di bagasan serep ni roha, di bagasan bengit ni roha anong mula mahita sian parminggoton talakaho manguluta di bagasan ngulunay baru jala dipangidu matuhita ganup. Siaplah dirimu menjadi saksi-saksi Kristus. Dangadong behata ngamatua au. Dangadong behata posoro peau. Dangadong be alai na adong hata di basar hata. Muliate Tuhan patau ma nguluku. Muliate Tuhan ditatapo nguluku. Muliate Tuhan di pararho nguluku. Nago hasu saanon. Muliate ma ali Tuhan. Idu nabui berengota mariturpuk sadarion jala poin na paduahom ma amang inang naboy berengota marhiti turpukon ima songon dia pambahenan ni Tuhan Yesus tu sisian nai dang namuruk ibana natape songoni pangatusion ni nasida narap mardalan selelengon dangadong rasa kecewa dang songon edde na poso sonari kecewa doau itu dang songoni na diida na dipikiri Tuhan Yesus ali di bagasan halabuhon mulut takas dope tabereng amang inang taingot dope songon dia si Thomas saliling dang huida dang porsia au ape nung ngarap mardalan selilingon aleha na diulahon Yesus di patu dudo tu ibana asa pos rohana itikiope mulu ado kita amang inang na di bagasan ganggu ni roha Roma hita tu Tuhan Yesus asa dipatudu holong na tu hita unang tapi kiri marhiti pikirata na diula Tuhan Yesus alai marhiti haporsyota ma taida saluhutna na dibahen Tuhan Yesus tu ganup ngoluta disima anong dapota saluhutna dengan basani di bata tutuma sohon edeni naposo bulung nakaning haleluya haleluya iya buasa nunga marulup-ulup todina mangida pambahenan ni Tuhan Yesus Kristus nunga las rohana ala nunga ehe Tuhan Yesus Kristus dang ganggu bengoluna dang rumar beha porsyonna alai di bagasan uduk ni roha dipiup kumos dihatindakon jalan apar pudi dohonon nami ma amang inang mulu memang nunga tutu takas taida jalan nunga toguha porsyota
ta dang nagawe tubuh gijang ni roha alai na ikon tapatubuhon di bagasa rohata uduk ni roha do holong ni roha do asa dohonon ni halak mah tungolut tahun nanunga diburi Tuhan ta Yesus Kristus nanunga pinatudo nanunga ibana dohonon ni halak mah tutudo ibana na diparar debata tutudo ngoluna na ditugu-tugu debata tutudo ngoluna nanunga diburi Tuhan ta Yesus Kristus ngoluna disima anno dapota lasni roha amin. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus itikion tong doan nong tapatupa ulaon padidion nabadia ya lagi keluarin nang ate nganeng hudukon ape holan salat nyamang ape iya las marohamuna di ulaon tikion di pasca na parjoloon Tuhan ta Yesus Kristus poidohonoku hamu pe tinalao mamelehon ya na komuna borumuna na pinasane di bata tu ado pani di bata asa di pasu di bata ala ni dohonoku ma martu amangulum amangina jala dohonoku ma peopo may di bahasa roham suato may di bahasa roham songon edi togu geleng imanada harajaon ni debata idu ima jala didikiun marpadan mahodohot debata ikun toguoku gelekku jala dohonoku ma dison toguon ikut dohot duita di bagasan unang songon di huriana asing au huingot do padaku amang patita ikun toguoku do gelekku tu gereja idu alai holan sahat tu gerbang dang dohot ibana tu bagasan dang songon ito mulu natakas manugu saat tu ibana tu bagasan dohot tu ibana mangida dohot tu ibana mancamuton idu padan dang holan manaruhon ali dohot do alani di ulaon sadarion nunga tuhata Yesus Kristus sian namate kita pe dohot ma sian ngulutan nago dosai jala papos roham amang ina remaja na poso bulung papos roham na ikon Tuhanido na manguluhon ngulum so dia hita nasa kabona dohot ibana mate ibana na dohot do hita mate di bagasan hamatian na ala pardusa hita ale dohot do hita na pinahehe ni di bata ibana dohot do hita alani jamot toma nanunga diburi Tuhan Yesus Kristus ngulum nunga dibayar lunas utang kita alani lasma rohata tasuat toma di bagasan rohata ganup amin martanya kita mulai tema ali Tuhan marsari ngarhatam di tonga-tonga parminggon nami ditikun di pesta pasca na parjolo di pesta kami li Tuhan di bata ima aheyon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop ngulu nami alani mali Tuhan di bata ajari kami asa takas dihaporsya kami jalalam tahu haporsyon nami jalalam togu haporsyon nami li Tuhan di bata nanunga ditobus kanup dosa nami nanunga diburi ngulu nami nasian go dosa jalanunga diburi marhiti mudar ni Tuhan Yesus Kristus jalanunga di pataruh kami tu parngulun nago pasu-pasu dohot dohami mate di hamatian ni anakmu Tuhan Yesus Kristus alai dohot dohami na pinahehem Tuhan Yesus Kristus na paluh kami dohot dohami sian parngulun nago dosa tu parngulun nago pasu-pasu titikyo pada Tuhan di batagomos di bawah kami di basantang yang nami saluhut na ruas ni huriam AKBP Tamaruna talumobi narap marminggu dotami di bagas corom di tikion sian horong sikola minggu remaja na poso ama ina lansia asiro ham Tuhan tatap mahami saluhutna togu hami ali Tuhan di bata sodangi roha doh pikiran kami diganup akan masa di tonga-tonga ngulu nami ali Tuhan di bata tongos matodim dinalau paposon roha nami
Dinalau patoguhon haporson nami ali Tuhan di bata. Songoni pilih Tuhan huriam HKBP Tamarunangon pasu-pasu mah huriamon. Pasu-pasu saluhutna parhalado ni huriam na pinilitmu lahu makubasi lahu marhubas di tonga-tonga huriamon. Songoni ganup akka kategorial sian kategorial sekolah minggu remaja naposo ama ina lansia nagabe pengurus di ganup kategorial asiroham Tuhan patau ngulu nasida papos roh nasida ay hodo nama nodo nasida hodo nama pabangkito nasida hodo nama milit nasida pasu nasida le Tuhan di bata. Songoni di ganup akka panitia na adong di tonga-tonga horiam ima panitia pembangunan gedung sekolah minggu do saluhutna aka seksi asiroham Tuhan tatap mah huriamon tatap mahami saluhutna aka fungsionaris na adong di tonga-tonga huriamo pele Tuhan di bata. Kitikio pele Tuhan di bata gomos di buah kami di bagasan tangyang nami mulu adong ruas ni huriam na di bagasan sitahonon na dukduk asiroham Tuhan apuli ruasmi sodangi roha do pikiran na. Songoni ruas ni huriam na di bagasan hagalion pamatang di bagasan parsahiton Augusta Christine Buru Sianipar na perawatan di Jabua siroham Tuhan tatap nguluna. Songoni naposom amanami mang situa adi sirigar na tongon ditikyon di perawatan di rumah sakit Dr. Tajudin ali Tuhan asiroham Tuhan mangirbang matangamu mamasu pamatang nalihonomu mali Tuhan di bata hamalumon di nguluna jala ikon sakap muma nasaut di nguluna. Songoni li Tuhan di bata di amanami amang sianipar na tongon perawatan di Jabu asiroham Tuhan tatap nguluna Tuhan lihonomu mahamalumon. Songoni di amanami amang sitorus na tong dope perawatan asiroham Tuhan dongani ibana di ganup akka perawatan di ganup akka medis di ganup akka obat napi di pangan ima dalammu lahu mangalehon hamalumon di tonga-tonga ngoluna. Songoni pilih Tuhan di bata ruas ni huriam na di bagasan las ni roha ima di pertambahan umur ima ianakon ni huriam anak sekolah minggu Batara Rama Pasaribu Berliana Boru Hutagaul Yesika Hasiani Boru Marpaung ali Tuhan di bata posroh nami tabamu aka pasu-pasu di tonga-tonga nguluna ali Tuhan di bata talu mobi di ganup aka sakap di aka pangidona na hinirim rohana homana mangalehon homana patuluson sodangi roha do pikiran nasida saluhut na ali Tuhan di bata. Songoni Tuhan di ruas ni huriam na di bagasan las roha di ulang tahun pardongan saripion dinaposom amanamnya mang situa ti rumah horbo inang insinyur TI Boru Pangaribuan asiroham Tuhan pasu-pasumu keluarga nasida pardongan saripion nasida jalaho manaman jongjong eli Tuhan di bata dia ganup aka hinirim ni rohana homa na patuluson di ganup aka yanakon na homa Tuhan na totong na mamasu-masu ali Tuhan di bata ali Tuhan ditikyo pelnong di tonga-tonga parminggon nami patupon nami mali Tuhan di bata ima ulaon padidion na badia ali Tuhan asima roham homa na mamasu-masu ulon nami sadarion mauliate mahupasa tami tuho mangasahon gorenakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho asima roham dihami amin. Mari deh kita sian bukit nomor 55 uhukma tapasahat peliata tujulu. Haleluya.
Huria nahina holongan sonari masuk meta tu acara Padidion Ndabadia. Mari dimahita. Oh Yesus naik terdiri Dumo soposo Saruma Martang yang mahita. Alia manami na di bano gijang narodo hami tu jolo mambuan aka dadanakon. Syasi maroham jalo manasida gabe yanakomu. Pasu-pasu jala paragukui manasida mangiahi hanguluan sugut. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu kadongan na mambuan dadanak si didionon. Tangyo kamu mahatani Tuhan Yesus. Laho mahamu tuliat portibion ninna mandok akka sisianna. Podai hamu masaluhut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan goar ni bata ama, dohot anak, dohot todi parbadia. Ajari hamu ma nasida mangaraluti saluhut na utonahon itu hamu. Jala ingot ma. Sai donganokku dohamu galup ari. Rasi rasa roh ajal ni hasiang ano manang isi na porsia dohot ni didi dapotan anguluan alai naso porsia ona uhum sugut tangyo kamu ma dohot hata na tersurat di surat ni si Markus adong maakka na mambuan danak tu Tuhan Yesus asa di jama alai dipicang akka sisian neima na mambuan ni jadi dung di ida Tuhan Yesus si sogo marohana di dogma loas hamuma akka dadanaki rotuau unang oray hamu nasida ay diaka si songonido harajao ni debata natutudo na hudok konon tu hamu manang isipe anggo sosongon dadanak ibana majalo harajao ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul maka dadanaki dia pehom matangan na tu nasida mamasu nasida atong hatindako kamu majolo haporsyot tai jongjong mahamu rap mahamu mandok hata haporsyot tai. Amin. Atong alusi hamu mahatana usukunon tuhamu naparjolo di pangido hamu nuwaing di dion akka dadanakon tu bagasan nina hinaporsyamuna molo di pangido hamu alusna di pangido rohanami beha na olodo hamu mamudai anak munaon asa diboto jala diuton nasida hatana di bata mulu na uludo hamu alusna na uludo hami na uludo hamu marsuro na sida tu gereja dohot tu parguruan ni Huria Protestan asa gabe ruas na mangulo na sida di Tuhan Yesus Kristus
mulu na ulu dohamu, alusna na ulu dohami. Atau tapasahat manasida tu debata, marhiti-hiti padidion nabadia, romahamu tujulu. Nirmala Basaria Sirait. Ale Nirmala Basaria Sirait. Udidi maho tu bagasan goare bata ama. Do tu bagasan goare anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goare todi parbadia. Amin. Channel Tugina. Tuhamu natoras na baru membuat danak sidi diono jongjong kamu. Martangnya kita. Ale Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nunga hupasa tami akka dadanakon tuho jala di jakokodo na sida gabe anakomu marhiti-hiti padidion na badai asa masuk tuhurian ni halak Kristen na sida di tanoon jala gabe panian di hanguluan na saliling-nililing na asi maroham dohot dia kada toras ni dadanakon sai pargugoy jala ajari mana sida manugu-nugu dadanakon tuho asarap na sida taruli diaka artani harajommu. Amin. Marede hita las jongjong mahita saluhutna. Datangnya komah piliata ali debata amanami na di banogijang hodo harodoani saluhut sile hon lehon adenggan do na salibasa na muliutus hupasa tamima sian na nilehom mitu hami pilen nami tuho sejalo megabe uap nucus di jolom pasu-pasu menjaramoti asa huparasia kami pilihan nun pati bulon rajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam hutadahami godang ni sile holeho mitu hami asalam kirkir hami manduk muliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Oh
Ale Tuhan debata amanami para siroha, mau lihat ya marah nami, jala pujon nami ho, ala naong di tubuh ko hami padua lihon sian gulang ni asin roham, tupak kirimu na mangulu, marhiti-hiti aheyon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate. Nunga gabi si palua jala si pangulu anak mi di hami, jala ibana Tuhan nami, ibana ulu nami, si ihuton nami. Na maras roha dohami nuayang marningot aheon nai nunga talu si bolis talu hamatian talu banua toru dang mabiar behami mida hamatia doho soropna ay nunga monang Tuhan nami ulu balang na gugui ibanado manogihon hami sian hamatian tu aheon sukut alani ubayan hupangido hami saya si maroham patugu maha porsyon nami maniop barita na ulii asa unang ganggu roha nami di nahubolus hami hamat yani saya sungguli maroha nami duhot rohani dongan nami asa rap hami sian parohaon na buruki asa tarulo kami parange naib baru saya pasu-pasu mahuriam duhot parbarita na uli nama maritahon haheheon ni Tuhan nami asalam tersunggul akan napidim roha jala sian dosa nabi sepapos maroh nami maka porsyai naong mardami jala mardumu hami tuho alani pardingganan na pinatupan ni anakmu saya pasabam jala pamalum maroha nami topa maroha na iyas dohot todi na marsiohot di bagasak kami asa tarhajong cokok kami naong pitor hami ala ni hatigoran na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Saya sungguli ma pakirimu na mangulu di hami asa tarapul roha nami marningot akadongan nami naong jumolo ni alapmi jala asa tarapul roha nami manaon si taonon di hasianganon saya pulima akan namatian nadangol napugus na somarama somarina aka nababalu dohot aka namalungun tubanua gijang marhiti-hiti haheon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang say pinurbadia maguarmu seroma harajomu se saut malom roham di banua tongon songon na di banua gijang leho matuhami sadarayon hongluan siapari si sama dosa nami son penesa nami di dosa ni donga merdosa Tuhami una kami togiun pangujunan palua mahami sian pangago mahamu di bagasan dami jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata di pasu-pasu jala deramoti Tuhan debata maho di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaor homadamena tutodim amin. Shalom, selamat Paskah di kita saluhutna. Sama hitamang.
Jadi hupangi dohami ma